Dan Huwebes po ngunyan, petsa 19 sa bulan kan Pebrero 2026. Ini ang Bareta alas 7. Asin sideline sa tuwing Draculang mga Bareta sa lado lokal, accumulated income kan Disyembre 2025 sa operasyon kang Quarry sa Albay, uminabot na sa 300 milyon pesos. Pagkasulo kan sarong tindahan in appliances sa Barangay Tinago, Legazpi City, dainin na rehistrong nalugadan o danyo sa buhay. Mayor Vic Perete Candaraga Albay dahil pang komento sa aligadong reklamong technical malversation asin gross neglect of duty sa ombudsman dahil dahil pa siyang naresibing kopya kay ni. Tahaw na parte kan Peñaranda Park isasarado pagkatapos kan Magayon Festival para makabuelo ang pag-irahay asin pagpagayon kan parke. Sa lado nasyonal, pagkandidato ni VP Sara sa pagkapresidente ng epekto sa litigasyon kan impeachment. Fourth impeachment case kontra kay VP Sara sa Giraray na naging matanog sa Kamara de Representantes. Posibleng alyansa kan administrasyon na sinoposisyon dahil na pag-urunan sa Malacanang. United Oppositions mapadaraman ni standard bearer para sa 2028 presidential elections. 11 gadaan sa US airstrike sa tulong bangka sa Caribbean Sea. Baretang Sports, Pinay tennis star Alex Yala laog na sa quarterfinals kan Dubai Open matapos pamarangkalon ang number 32 na Romanian tennis player na si Sorana Cristi sa iyang laban kasubagong maagahon. Makatugang niya pong headlines ng Draculang mga Bareta alas 7 ng pong aldaw na ni Huwebes, Febrero 19, 2026. Kami po ang sidong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardela Daing Iba. Ngunyan sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Nasa 300 milyon pesos ang accumulated income kan Disyembre 2025 sa Albay na pigbaranga sa munisipyo asin syudad ng may quarry operations. Sigon kay Albay Provincial Administrator Rolly Rosal, inibase sa report sa indang opisina kan Provincial Environment and Natural Resources Office asin kan Treasurer's Office. Sinabi ni Rosal na nakakompute na ang pondo kung pila ang share sa kada munisipyo. Mientras tantong siniguro kan opisyal na padagos na pigubantayan ang presyo kang graba asin baybay sa probinsya, mandan sa ngunya na sa 50 na ang pigduhutan na magkwari sa probinsya matapos makapasar sa mga regulasyon ay susugman sa ordinansa. Rest assured po, padagos tama po monitor asin pigubantayan ang presyo kang baybay. Kung may mga reklamo po kita, di po magduwa-duwa magtiti sa opisina. Mas bagay po kung may ebidensya kita para man mas may valid reason kita para mag-pakod or file ang case. Ini po mga violators. Si Provincial Administrator Rolly Rosal sa entrevista kan DCGB News. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Daiman ni nanotaran na nalugadan o naging danyo sa buhay matapos ang insidente nin Sulo sa sarong midbid na establishmento nin mga appliances na Willie & Sons kasubanggi sa Barangay Tinago sa Legazpi City. Sa entrevista kan DCGB News kay Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi Acting City Fire Marshal Joyres Ray Oyardo, nagpuon ang sulo bandang alas 7:30 nin pagkabanggi asin na ideklarar na fire out alas 8:39 nin pagkabanggi. Nasa 5 trucks hali sa BFP Legazpi ang nagresponde sa insidente pati na ang Filipino-Chinese Volunteer Fire Brigade. Dagdag pa ni Oyardo nanotaran man ang danyo sa appliances, partikular na ang refrigerator asin aircon dahilan tayo ini ang mga nasa likodan na parte na tinumpos nin kalayo. Mientras tanto day pang komento si Daraga Mayor Vic Perete may kinaraman sa aligadong reklamo na ipigsangat kontra sa iya sa ombudsman
na technical malversation as in gross neglect of duty. Sigung kay Perete, preparado na magsimbagan sa iyang kampo in kaso magabot ang kopya kan reklamo. Pigsasabi na pigkwestiyon si Perete kan pinansyal na transaksyon kana kaaging mga taon. Tinawan ni Perete na dahil siyang naresibing kopya kana sabing reklamo kung kaya dahil pa siya makakapagtaon ni anuman na komento alagad kung may umabot sa iyaning sisimbagon. Magramduman na nagbutuan istorya kana ligadong sinangatan ng kaso sa ombudsman ang opisyal sa sinibapang department heads kana kaaging aldaw alagad dahil pa man kumpirmado kung siya ang sabing alkalde sa kod sa daipang kopya. Sa kunya nagalat pa na alkalde kang kopya mantang pigaaram pa kung siya ang nagreklamo sa ombudsman. Halat-halaton talang asi ni pangagita nagiging matrangkilo ang sa tuyang panuaan. Simbagon ta po ini kung iguman mga aligasyon, simbagon ta po ini sa tamang panahon. Si Dalaga Mayor Vic Perede. Isasarado ang tahaw na parte kan Peñaranda Park, Legazpi City pagkatapos kan Magayon Festival para marealisar ang mga planong pagpakarahay asin pagpapagayon kan parke. Sa pahayag ni Albay Governor Noel Rosal, sa paay kan Albay Information Office, kasabay digdian pagbugtak nin fountain asin pagbabalik kan mga kahoy sa palibot kan parke para sa mas magayon na kapalibutan para sa mga mabisita. Makikipag-koordinar man ang gobernador sa sangguniang palalawigan para masiguro ang marhay na implementasyon kan mga plano. Sinabi kan gobernador na katuyuhan kan proyekto na mapagayon ang Peñaranda Park asin masiguro ang magayon na eksperyensya kan mga turista sa pagbisita sa probinsya kan Albay. Siguro kan lokal na gobyerno kan Legazpi City na dahil malulugi ang gobyerno sa darakulang negosyo na nagdalaog sa syudad. Sigung kay Legazpi City Mayor Isam Ismail, saro na digdi ang SM City Legazpi na dati 300,000 pesos na kada bulan ang naglalaog na buwis sa kaban kan LGU, alagad sa ngunyan nasa 1.5 milyon pesos na ini. Magaramduman na nasa iripan ni dating alkalde asin ngunyan, Congressman Alfredo Garbin Jr. na luging marahay ang syudad sa dakulang negosyo kung kaya tinaasan ang permisyohan o buwis. Siniguro mo ni Mayor Ismail na ang 1.5 million pesos kada bulan napapaduman sa basic services sa mga barangay. Ipigtagama kan lokal na gobyerno kan Bakakay Albay ang 1 milyon pesos na fondo para sa ordinansa na masuporta sa full implementation kan National Immunization Program kan DOH. Ang nasabing ordinansa nagsusuporta sa rollout kan National Immunization Program sa Bakakay, nagpopromoter nin public health as nagsisiguro kan derechos kan mga kaakian sa survival as in development katakod kan national immunization policies. Mientras tanto ang ordinansa aprobado naman sa sangguniang panlalawigan kan Albay kung saan sigun kay Committee on Health and Social Services Chairperson First District Board Member Marian Caroline Zigaso. Ang alokasyon nag-agi sa lokal na gobyerno na magtagaman ng fondo para sa public health purposes as in devolved health functions. Sa iba pa niyatong baretang lokal, nagkikipag-koordinar na ang Coast Guard District Bicol o CGD Bicol sa mga eskwelahan asin lokal na gobyerno, tanganing mas mapaiwas pa ang pagkakaigwanin water search and rescue o WASAR training para sa taon 2026. Sa entrevista kan DCGB News kay Coast Guard District Bicol District Commander Ivan Roldan, parte ni kan pagkapakusog kan ahensya sa programa kung saan tinawan doon kan opisyal na dakulang kwenta ini, lalo na kaibanan ng Riyon Bicol sa mga lugar na pigtatamaan permining bagyo asin biglaan na pagbaha. Dagdag pa ni Roldan, maawot kay ni napakusugon pa ang kapasidad sa rescue operations, tanganing mas maparikas asin maging epektibo ang pagsimbag sa mga emerhensya. Ang program konektado sa inisyatibo kan Philippine Coast Guard, partikular na ang Eye Care Campaign. Matapos ang mataryumpong pagkondusir kan WASAR training kanakaging taon 2025, pinagdalaumang kan distrito o kan Coast Guard District Bicol at mas maiwas na partisipasyon ngunyan na taon. Yung dati tinawag ko na WASAR 2025. Ngayon naman ay WASAR 2026. Yung WASAR po natin naging matagumpay yung buong 2025. Kaya naman itong 2026 ay tinatawag ko itong WASAR-WASAR. Meaning double-double. Kaya double effort tayo, intensified, sapagkat yung nakaalay nito sa programa ng ating mahal na komandante. Ang pahayag ni Coast Guard District Bicol District Commander Ivan Roldan.
Nangapudan ang Professional Regulation Commission o PRC Bicol sa gabos na March 2026 Professional Teachers Licensure Examination Examinees sa Legazpi City na maawot na magkuha kan eksaminasyon sa Masbate City asin Virac, Catanduanes na mag-fill out nin form sa saindang website. Sigon sa PRC Bicol, katakod ini kan ipinaluwas na PRC Resolution Number 2146 Series of 2026 kung saan pigdesignar ang mga nasabing lugar bilang dagdag na testing centers para sa eksaminasyon sa Marso 15 ngunya na taon. Alaga dagdag pa ka na hensya na ang mga maawot na mag-fill out ana ako una sana sagkod alas 3 nin hapon sa Pebrero 27. Ang mga request na mariresibi na lagpas sa deadline anda ina aakumadoron asin automatikong ididesignar sa Legazpi City testing venue. Pinaglinaw man kan PRC Bicol na ang gabos na request for transfer ang ipapaagi pa sa approval kan direktor. Mga tugang primerong party yan kasatuyang Bareta alas 7, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon ispo sa singkamugtagang kampanahon, makalis po kini. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos ang nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! DZGB. Bareta alas 7. Sa detalles po ng Bareta sa lado nasyonal, ipinahayag ni Senate President Vicente Tito Soto III na warang magiging epekto sa gitibuo na pagdangog kan Senado sa impeachment case ni Vice President Sara Duterte ang pagkandidato kay ni sa pagkapresidente sa 2028 elections. Sigon kay Soto, piglalauman na magiging impartial sa gabos na oras ang mga senador, sisay man ang kasuhan o sa inman inihali na articles of impeachment na suminakat sa sainda. Piglalauman sindang magiging impartial. Sinabi man ni Soto na atap pang marhay para ihapot sa ang bagay na mangyayari pa sana sa 2028 dahil sa spekulasyon man sa ini sa presente. Katakod kay ni tanawan man indoon ni Senador Risa Ontiveros na kapag may uminabot na impeachment complaint laban kay VP Sara sa sindang mga senador,
judges madesisyon asin maboto base sa ebidensyang ipipresentar sa sainda. Sigon pa kay Ontiveros ng unyang pasana, handa na siya ang sayang sadiri sa posibilidad na may amabot na impeachment klaro sa iya ang trabaho manungod digdi. Kasabay kan sa iyang anunsyo na mga kandidato sa 2028 presidential election, biglang naging matanog sa Kamara de Representantes ang pigluluto na ikaapat na impeachment case kontra kay Vice President Sara Duterte. Sa impormasyon na naglalakop sa Kamara, sa giraray nagigibuhon kan mga kongresista ang ginibukan mga ini, kanakaaging taon kung sa'y nagsumitir ang mga ini nin separadong reklamo kontra sa Vice Presidente. Kasuhapon sa giraray na isinumitir ang ikaapat na impeachment complaint kontra kay Vice President Sara Duterte sa paagi ni Attorney Nathaniel Cabrera. Mientras tanto, dahil na pag-urununan sa Malacanang ang posibilidad na magbiyo ng puwersa o magsanib ang administrasyon kan oposisyon o kaya ang administrasyon asin oposisyon para kontrahon ang pagkandidato sa pagkapresidente ni Vice President Sara Duterte sa 2028. Ini matapos na ipahayag ni Senador Risa Ontiveros na dahil pasinda sigurado kung may pangangaipuhan na magbilog ng alyansa sa kampo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. tanganing labanan si VP Sara. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro na daing naunang bitan sa mga pagtiripon sa Malacanang may kinaraman sa posibilidad na alyansa. Daring nagpadangog pa si Castro na magkaiba ang politiko asin lingkod bayan dahil ang politiko ang pag-iisip sana iyo ang masunod na eleksyon mantang ang sarong servidor ng baduhan interes kan masunod na relasyon ang pag-iisip. Magiramduman ay pigpahayag man ng Tiberos ang sayang interes na magkandidato sa pagkapresidente sa presidential elections sa 2028. Papangaranan kan United Opposition ang saindang standard bearer para sa 2028 presidential elections bago matapos ang taon na ini o sa primerong quarter kan taong 2027. Ini ang sinabi ni Senate Deputy Majority Leader Risa Hontiveros kan kahagadan nin reaksyon sa presidential bid ni Vice President Sara Duterte kan haputon kung ano ang saindang standard bearer. Sinabi ni Hontiveros na yaon tulusinda sa proseso kan pagtalaan kan sa diring timeline mantang pigagamit maninda ang free will. Sinabi ni Hontiveros na regular man na naguhuroron ang oposisyon bago pa man nag-anunsyo si Duterte kan sa iyang pagkandidato sa pagkapresidente sa 2028 national elections. Sa dagdag natong baretang nasyonal, kukonsultahon kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang publiko para sa hirit na aumento sa pamasahe pon sa masunod na simana. Ini sa takaw kan magkakasunod na simanang pagsikad kan presyo ng mga produktong petrolyo. Sigon sa ahensya, ang padagos na pag-itaas kan presyo ng petrolyo o sin kantidad kan maintenance ng dunadan ang nagbusol sa mga grupo kan transportasyon na magsumitir kan sa indang petisyon para sa aumento sa minimum fare hike. Sa sarong statement, sinabi ni LTFRB Chairperson Attorney Vigor Mendoza III na nakondukta sindanin duwang pagdangog sa masunod na simana para tukaron ang gabos na mga isyong nakapatos sa mga pigsumitir na fare hike. Base sa mga petisyon, hinagad kan transport groups ang kadagdagan na 2 pesos sa minimum wage o minimum fare asin gibuon ng 15 pesos ang minimum fare para sa traditional jeepney asin 15 sagkod 17 pesos man para sa modern jeepneys. Sigun pa sa ahensya na pigahagad kan transport groups na maging permanente na ang 1 peso na provisional increase kan 2023. Gusto man kan petitioners na madugangan ang kada dagdag na kilometro matapos ang 4 kilometros o 4 kilometer charge sa minimum fare. Ipinaluwas na ka National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA ang opisyal na administrative map kan Pilipinas na malinaw na ipinahiling ang West Philippine Sea bilang parte kan maritime jurisdiction kan nasyon. Kasunod din kan padagos na pagwestiyon ni Senador Rodante Marcoleta asin apelasyon na hinguwahon kan gobyerno na makapag-drawing nin mapa na kaibahan ang West Philippine Sea. Tinaawan linaw ka NAMRIA na poon pa kan taong 2012. Formal nang pinagagamit kan Pilipinas ang pangaran na West Philippine Sea sa mga government publications susog sa existidong lay. Sigon sa NAMRIA, ang mga opisyal na mapa asin nautical charts, iyo ang pigagamit para idepensa asin siguruhon ang maritime jurisdiction ka nasyon sa West Philippine Sea asin nagsisirbiman bilang technical asin practical na basihan para sa mga mandaragat,
planners, researchers asin iba pang institusyong lokal man o sa luwas ka nasyon. Pinaglilinaw man ka NAMRIA na ang executive o exclusive economic zone kan Pilipinas uminabot sa good nautical miles hali sa archipelagic baselines ka nasyon. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, sa girare na nagkondukta in airstrike ang Estados Unidos sa tulong bangka na pigsasabing nagdadara ng illegal na droga sa Eastern Pacific asin sa Caribbean. Sigon sa US Southern Command, sa nasabing operasyon, nagada ng 11 nakatawo, nalunad ka nasabing mga bangka. Ini matapos na may makuha sindang impormasyon na ang mga ini may kargang mga illegal na droga. Warang mga miyembro kan US military na nalugadan mantang igwang apat na nagadaan sa primerong bangka, apat man sa ikadua, asin tulo katawo man ang nagadaan sa ikatulong bangka. Puon pa kan September 2025 kampunan ang airstrikes na minabot na sa 135 katawo ang nagadaan. Tinawanin doon ni US President Donald Trump na mga bangka na bigapadalagan ka mga cartels ang nagdadaranin mga illegal na droga sa Estados Unidos. Baretang Sports, laog na sa quarterfinals kan Dubai Tennis Championship si Pinay tennis star Alex Yala. Ini matapos na masweep niya ang laban kay Sorana Christie sa score na 7-5, 6-4. Tinapos kan 20 anyos na si Yala ang kawat. Laban kay world number 32 na Romanian tennis player sa laog nin sarong oras asin 38 minutos. Sa primerong round, pugol kan Romanian tennis player ang bentahe sa score na 4-5. Alaga dai nagbutas si Yala sa good na kontrol ang kawat. Paglaog ka ni kaduwang set, darapa man giraray ni Yala ang momentum asin dagos ng dinaog si Christie. Pinasalamatan ni Yala ang mga fans na naghihiling sa kawat na iyo ang saro sa nagdagdag kan sa iyang kusog. Sunod na makakalaban ka ini, si world number 4 Coco Gauff para sa quarterfinals. Mga tugang sa kamugtagang kapanahon, nasa linya man si Madam Alexis Revivar ang Pag-asa DOST Regional Forecasting Center. Ma'am Alexis, good morning, please come in. Para po sa tuyang forecast ninyang petsa 19 ng Pebrero, aldaw kang Webes ang northeast monsoon or ang amihan ang prevailing weather system nato na nakaka-apekto digdi sa Bicol region. So asahan niya to na itong amihan ay magadara ng bahagyang mapanganurong padgod sa mapakanurong kalangitan na igwang mga diit na mga pag-uuran ang mamamatian sa bilog na Bicol region nonya na aldaw. Moderato sagud sa makusog na duros hali sa norte sirangan ang iiral na at ang kadagatan naman sa kanya tong katamtaman sagud sa makusog ang pag-alon. Ang agwat ng temperatura ngunya na aldaw ay posibleng mag-abot ng 25 to 30 degrees Celsius. And sa tuyang monitoring naman, sa wala man tayong nahihiling na low pressure area or bagyo sa laog asin sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. So ang expected weather condition throughout the day is generally fair weather. Bali yun po ang ating weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi. Ini po si Alexis Revivar ang nagbabarita. Thank you very much, Ma'am Alexis. Mga tugay na pangkabilugan kan sa tuyang Bareta alas 7. Mga baretang tinipunan sing kinalap sa DCGB News Base na nakalihis na 12 oras. Sa pangarang kanakato ang nato sa pagsurat kan mga bareta, Jenny Balyaran, siring man si Nicole Ann Gloriani. Lado Technical, Ronald Baldo, yaon man sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez. Siyempre ang Mega Force Patrol. Hello kay Kuya Bob Candano, namo sa Tabaco City, siring man kay Bing Ben Bores, good morning. Good morning kay Benji De Pogi, Ben Naminhile. Pasoutout nga po kay Madam Amada Esplana and Manay Agnes Mape. Hearing man kay good morning kay Homer Lista Lola at saka kay Jean Abrera Christian. Partner King Rinaldo sa Bangkiruhan, sering man si Gerald Aranya, yan po sa LA Drive, Ligang Gugon, Legazpi City. Pasarabay si Ate Sally na busy sa pagluto mo niyan. And good morning man kay Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia.
Kagabas po nakatune in sa 729 kHz sa bitang ka mga radyo sa AM band. Pero man sa 106.9 WGB FM Tabaco City. Maraming salamat po. Kami po sa inyong mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Kaman po si Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa mga na po masunod, ang Apot with BP Henry Maceda. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. Ang hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Tuhod, siko,